We're géad fáilte ag an ócáid seo atá thráchtáil I ríist ag údarás na Gaeltachta mbliana gon 3 bliain ócáid Gradaim na Gaeltachta. B'éan na Gradaim hámranna a gá warnínéir sa gís mé neart ábhair cainte agaigh. Mar sin, bhaimid a tosaí a brunna na Gradaim go na hagrachtaí pobl bunaí nuair a bhéis an chéad chóirsa I tagaigh agus dynamid 3 cíine acu bhain sin, dynamid 3 cíine eile nuair a bhéis bhar méile I tagaigh agus in sin gomid I rá ag na coistí pobl bunaithe. Tás ag an dram ó rús na réigiún hana héin, céiad héin, ach befar a brunna mór Gradaim mbliana chamá mór Gradaim Fharraige Éalainn agus tá cinnte go mé neartile le rá ag Siobhán Ní Ghadhra Cathaoirleach Údarás na Gaeltachta atá gaile duna cupla nua mead caint líbhanis. Dí réib tróna agus céad fáilte raibh chuileanna ag an ócáid álann seo nacht. Is cínte gur ionntach an ócáid I seo gúrmas an aitheantas a thuairt go na hagrachtaí atá a pléile tograí pobl bunaithe na Gaeltachtaí lug. Is sibse cráb drama na pobl Gaeltachta agus is ionntach an rud a ghfuil deisian ceiliúradh I dhéanana sin an seo in aontí le chuileanna sa suíomh álann seo tróna. Sílam mar a Dúirt scarmlinn sin be dúis leathan nach freisin dúis Fharraige Éalainn agus bháinm fáilte faoi le a chuir rihhaintrí Éalainn atá seán aontailinn inar meascanacht agus cuiinú ar fearr uasal Gaelach atá inis I méar líon na féin nuhain agus is ionntach an rud a bhfuil an deisian ceiliúradh a dhéanana an sin freisin. Bannig I soltas na chinní chaneom is seo bhád se béimid atasínis leis an chéad chuirsa agus tábhaid asúil go mór leis na dúiseaní a bhronna níos stearnaí agus táú an go mé aníche agus deis ceiliúradh ag chuileanna sa siomra. Gur míle maithagaí. An chéad chatagóid togra tarasóireachta na Gaeltachta agus siadiad na hanim na cháin. Bhí 7 naimhneachán sa gatagóir seo, cólacht forbartha áitiúil acla, cór gún Síocháin, coiste forbartha chroch fola, cór chumann I dtean árainn mór, cólacht pobl Líomh, cór chumann Victara, agus cólacht forbartha an Spidéal. Chuile milliún euro a chaitear a chuirsaí tarasóireachta in san tír seo. Agus thug na moltóirí le fis go rá caighdeán agus obair gon sco baint amach ag na hiarrthóirí in san gatagóir seo. Ní bháin gur siad a chur go mór le cuirsaí tarasóireachta ina gceantar ach freisin go rá áisinaí pobalá grothú mar chuide go na neistíocht sin. Sin agaí na hanim na cháin. Sa dara háit, san Gradaim go hágra tarasóireachta na Gaeltachta, cór gún Síocháin tograí. Agus tá cór gún Síocháin, lonaí I dúisceart Gaeltacht bhío, obair mhór dionta acab I gcurchan cín scéalta béileidis agus seanachais sin ceantar, chumá le Farbert siúlóidí I nimach na mblianta agus inis tá Cathaoirleach Siobhán Ní Ghadhra agus Tomás Ó Síocháin in Príomhfheidhmeannach leis an runnaí an orthu. Tógáirdachas le cór gún Síocháin. Inis an chéadáit sa gatagóir seo togra tarasóireachta na Gaeltachta a gaiileag cólacht forbartha áitiúil acla CTR.
Siad cólach farbara achla CTR wanistean an tiiscedán nó an acil experience in acil. Agus in eisteach 600,000 euro dynta acob le rábblian in nuas agus corú go mór acob leis an eisperas san iscedán séidirhísí céadfacha san áirih san eisperas sin inis. Agus córáidechas mór le cólas farbara achla an chéad Gradaim buite anocht acob. Go mid rai inis ag an dara categóid togra, oíche na Gaeltachta agus siodéad na Hainimneach Tomás. Tá chuig hogur gon sco in san categóir seo. Céiminíor, Cór chuigéil, Áisleán Chiallchártha, Cór Chomanthóirí, Gaeilge Iris. Molanóige agus tucasí I deireadh seanachil agus dáir le na moltóirí. Tá an takeíocht atá á thuairt go dhaoine óga in san Gaeltacht, tras na réimsí teangan, cultúrtha, sport agus eile le sunrú go láidir in san categóir seo. Snéad na Hainimneach Tomás. Mar sin an dara háit in Gradaim hogra óige na Gaeltachta a galéig cór chuigéilteoranta. Tá cór chuigéil nó ní litir milláin agus iad a cór imachtaí sportisce fáil go Rinne óige agus go grúpaí óige, colostí saoir agus scoileannaí le riint blianta agus tá siad a gcónaí a plánáil go hawchaí na nimachtaí. Agus inis, an chéad áit, agus buiteoid an Gradaim go hogra óige na Gaeltachta, Céiminíor CTR. Agus Céiminíor a phleastal phobail roscoile dír chonel agus bearna a bhí sa gceantar aitheanta acob agus líonta acob iad a chud ranganna ceol tradiisiúnta fáil gon dram óg atá an na gcónaí an. Le Céiminíor. Go mid rai inis gin géad categóid eile gon togra Gaeltacht glas siodéad na Hainimneach Tomás.
Tá 7 leanmhúcháin ain in san gatagóir seo. A chóirsáil áran, coiste cultúrtha agus forbartha huirmhicéide, ceiliúradh nó láranad aitheantas nádartha, córchaman forbartha ghaidóir, forbairt anada, córchaman fuinneamh i lean áran, córchaman forbartha úscrí. Cuim sin strátéis an Gaeltacht Ghaiscí ag Údarás na Gaeltachta in bhunaíocht an meallach is leithne, I tuairt náirimh in bhunaíocht timpeallachta, in bhunaíocht phobail, in bhunaíocht teangan agus in bhunaíocht eacnamaíoch. Dar le na moltóirí is léiriú iad na hainmhúcháin in san gatagóir seo, léithead agus uaillmhíonn na strátéise sin agus breanúchan cín thabhachtaí níos fearr agus níos gluise go Gaeltacht. Agus, sa dar a háit, gon togra Gaeltacht glas, tá, coiste cultúrtha agus forbartha huirmhicéide. Is coiste seo atá ceanródaíoch a dtíobh cuasaí fuinneamh beirtheagsúlacht agus cóthail, agus bhí sé ansilir go na moltóirí gur togra phobail bhunaí an agus an phobail páirteach an choilíghné gon toras glas go dtí seo. Tógáideachas ó chríoh. Agus tá an chéadáit agus an gradam gon Gaeltacht glas a gael ag a chóirsáil áram. Tá tion chur dearfach a chóirsáil áran le feiceáil a dtíobh leidú carbóin agus an dhéile gur cheirclaí agus tá deise grúpaí agus ceantar eile go dtí bhíonn fól an mhób in na níochtaí le na núsúid charbón a leidú. Sinné mar sin na chéad síghradam brunta antas tucha go sí grúpa eile chomá as an sár iirecht a rinne siad agus anú na tograí fad a hanimníamh agus molla tiltte acu sin chomá. Mar sin gomid I rá ag an ngradam go heidirhísí sóisialta san Gaeltacht, se den carú categóir. Seo diad a leanas na hanimnúcháin. Tá chúchín go hograí ain in san gatagóir seo. Cóirla ceantar na lean, córchaman thóraí, cólacht forbartha an tearmain, coiste forbartha ghóir nó ionadíomh páric, córchaman forbartha an leathrúí. Is rud bháin a bheith an náam cúnaí I gceantar, is rud eile fada a bheith ggéire cúnaí I gceantar. Agus fágan na hainmhúcháin in san gatagóir seo bhfuil seirbhísí á gur fáil fud na Gaeltachta a ágans gur áitechaí iad na ceantar seo ina bhfuil tú ggéire maireachtáil iontu. Bhfuil seirbhísí phobail á gur fáil I cuimsiú spórt, baláine, tacaíochta, éidechas agus go leor eile. Dar le na moltóirí tá phobail na gceantar seo níos fearr as de bhar an obair mhór tá dinta ag an chúig iartha seo.
Agus tá an darahat san Cathaoirleach seo go heirbhísí sóisialta Gaeltachta a Gaeleg córchuman thoraí teoranta. Agus an obair dinta córchuman thoraí le síl sóisialta wintir in Iláin a ausú tá scibol na bhar agus na man agus club óige bunaí acab le gairid chamáile onad nuálaíochta ferbara a churas chumas wintir in Iláin a bheith a gobair in Iláin. Agus cóáirdachas mór le muid Tháraigh. Agus inis, Gradaim seirbhísí sóisialta na Gaeltachta an chéadáit a Gaeleg cóirle ceantar na Iláin teoranta. Agus cóirle ceantar na Iláin héis parbartíanna láranad sport go bhaintir i cheantar páist ile amsire a síomh Cosán siúlóide agus ólas faoi achtriacht agus faoi staid an cheantar. Cóáirdachas tograí le cóirle ceantar na Iláin. Buc muid ra inis ag an géad chatagóid eile go thogra cultúr ealaíon agus aireachta. Agus siodiad na hanim nucháin. Tá sé iarthóir anamníthe in san Cathaoir seo. Chóir anada agus Ghlánmhair, Coiste Cheanmháin, córchuman forbartha chorca Rinne, ceol na Locha, Turas Siar, cólacht forbartha na Néise. Is fada arnóid an Gaeltacht luaite le cultúr, ealaín agus aireacht. Agus tá a léiriú sin le feiceáil na tograí seo. Tá tacaíocht chuimseach gáchar fáil go na tograí seo agus tograí dá leithid ag eagris na ealaín na Gaeltachta, ag Údarás na Gaeltachta hain, ag ngrééis an pleanáil le teanga, i measc eagris eile. Dar le na moltóirí tá tionchar na hineisteachta sin agus tionchar an obairiúnach atá ar bun i gceantar Gaeltachta fud fad na tíre le feiceáil in san gaidan amháin leis an Cathaoir áirithe seo. B'in agaí na tograí atá sinneomaíocht go Gradaim go thogra cultúr ealaíne agus aireachta. Agus sa darahat tá córchuman forbartha chorca Rinne. Tá obair gan scoideanta go gcórchumann seo an máilú stair aireacht agus cultúr chorca Rinne, tugann an cartlan gíríon ghreafan na léargus ar síl staid sóisialta agus aireacht hefyd an cheantar. Agus tá fáil ar a gartlan an siomh idirlín cartlan.cfcd.ie. Cóáirdachas le córchuman forbartha chorca Rinne. Agus inis an chéadáit agus an Gradaim go thogra cultúr ealaíne agus aireachta a Gaeleg, cór anada agus Ghlánmhair.
Rachtalú féiliúradh agus cultúrtha anada gon chéadúid a meachtainna im léana cópháirteacht idir córanada agus Ghaelán Gaeltacht flú anada agus cultas anada. Agus bulbas mór go chóránada agus Ghaelán. Tá muid tacaí inis ag an séú categóid agus an gradam deire san réimse áirithe seo. Seo é an gradam go hogra fintir sóisialta agus seo hiad i leanas na hainmniúcháin. Tá 16 go hograí in san categóir seo. Forbairt na dromide, CDP na Rossam, togra fintar agus cultúr ulla, sportlan ní bhana, chórcham an forbartha an Derbhile, chórcham an forbartha Chorcaghine, leanine CTR. Dúirt taide eisiú le gairid tá an Gaeltacht aitheanta cheann gan na ceantar is láidre san Eorp ó híomh na fintriachta sóisialta. Tá 8 duine fostaithe in san fintriacht sóisialta nó deabhar nintriacht sóisialta in san Gaeltacht le 60 milliún euro a go leisteach sa bárála. Cuireann na fintir seo, táirgí, seirbhísí agus eile ar fáil dágad phobail agus duine an brabach as sin a iniscí isteach ins na phobail chéana. Deir na moltóirí go raibh caighdeán le agus omaíocht le a baint leis an categóir seo. Sin agé na hainmniúcháin inis an dara háit sa ranóig seo go hograí fintir sóisialta a go leig Leanine CTR. Is siad coiste a bhí thar bheith gníomhach ón mbliain 2000 agus sa cúig agus forbartí móradin take go bheith siomh le seirbhísí agus fostaíocht a chur ar fáil bobbal agus iad gcónaí a bhreanúin cín agus plananaí móra gear meán agus fad tréimh seacha lecaí machacha. Cóghardachas le Leanine CTR. Inis an chéadáit sa ranóig seo agus an gradam go hogra fintar sóisialta lebronna Forbairt na dromide teoranta. Agus tábhachtaí le a baint leis na hiireachtaí Rinne agus a táthaineanna ag forbairt na dromide le borra a chuir faoin bobbal, taósta agus siúpa phobail a bhí agus atá mar áit láirneach sóisialta acab ceannaí ag an eagraíocht aréir son bobbal. Be táhairne na híine na huine mar bhil phobail ilúsáite agus é a chur an síal sóisialta cultúra fintriachta agus torasúireachta a gceantar na dromide chun céin. Agus sin an chéad chuid go na gradam bronta, sé gradam
aitheantas go héthagra eile agus anú aitheantas go na hanam go drom fad a fuid an nuchan. Dúirt sé bulabus mór go choilgan acu. Ach níor muid ré. Mar tamid a boga ra inis ag Cathaoirleach na ghaiscí phobail agus dúnacha. A dhéanaan an nerid obair, a nerid aibre in a gur ceantar Gaeltachta hain. Fóg raibh na trí wúitiúd réigiúnas na Cathaoirleach seo ortí radio na Gaeltachta, an teachtain Chocaite, ceanna teile. Bál beg fóg for an mór wúitiúd as na trí choiste agus brunar Gradaim Fharraige agus 3,500 euro orb. Ach dúspáire brunar an dús réigiúnach agus an 1,000 euro na coistí a grú na Gradaim réigiúnacha. Agus tá muid le réigiún an tuisgart. Agus an búiteid coiste farbara éidir infra. Seo coiste a bunéamh rábhíle agus sa fichiile an ghaeilge a chuir an cín sa gceantar, imeachtaí sóisialta agus cultúrtha a chuir an cín agus áisinaí an ceantar a ausú agus a Dúirt, tá tograí tras tá teorann bunaí acab agus ceancail dianta le ceantar bailin scrín a gun déghaidir chamá agus cuimhrá cura hála éidir an frafreisin a tá mar lárannad tíocht le chéile gun phobail. Inis salamach muid rai ó éidir infra tá tríchan dhéag a gcuiste. Ach anocht tá muid smaoinú bháil gan chuiste sin a thug a chudáma go dhúthrachtach agus a healach atá faoimhrón sinna Séamus nó Jimmy Heron as éidir infra I duine slína fíorne in teachtain Chocaite agus a cuireadh gréanna céile de máirt beanachtaí an anam. Bach muid rai ag réigiún an deisgart. Agus na búiteid san gon Gradaim go choiste phobail a réigiún an deisgart, cumann léirithe féil an ghéara. Siad cumann chuirú le chéile a rábhíle agus sa fichidó le bara a chuir faoin drámaíocht agus faoin na taibhhealaíonna a gceantar bhúsgraí, chuir siad an ceol drama an tuairín dubh buna a rábhíle agus sa fichidtrí agus an ceol drama gobnait a rábhíle agus sa fichicúig, scríbú na scriptnaí agus an ceol gan na drámaí seo, scríbte a héinead agus bhí lear mór gan phobail áitiúil páirteach sa dá léiriú ar an tód orb. Ar sin bulabas go chumann léiriú bhéal an ghéara agus bach muid rai ag an gcuiste a fuair an chéadáit a réigiún I níorthaid. Agus sinnéad coiste farbara Charnamóna. Tá coiste farbara Charnamóna bhód le oscin lechiad blian coiste go rághain dhéag a gobar sunna phobail le síl níos tainmhí, níos slóntúla agus níos comportaí a chuir fáil go phobail an cheantar. Déanann siad farbart agus cáhála áisinaí phobail nús an láir ag báisc agus áras phobail Charnamóna agus reachtaíonn siad imeachtaí go leor a rinne bliana chomá le plán éagsúlachta a tá farbara gan cheantar. Mar sin cóghardachas le na trí choiste a bhua an chéadáit, éocht dianta ag na trí choiste ach níl déidiráte, cé go bhfuil déidiráte amsa go cheann písa bháilm fáilte chriúil a chuir ribh Príomhfheidhmeannach Údarás na Gaeltachta Tomás Ó Síocháin inis.
míle mágad a chormna. A chuirde níos minicí ná chéile bíon gachéint na goige gaiirí céad ar maidin agus i ggéis leis radio agus clí a géirí na droscéalta a hachant. Ach sé bhálairt lán atá an seo tróna. Agus a nuasar sin bíonn si de fribléid a gomsa agus mé a taistil fud fad na Gaeltachta fud fad na tíre. Na deascéalta seo eiscin dós mo chóir amach agus an méid atá tarlú ar an dalamh. Bíon húseal, híoseal ann agus go minic leanan go leor an obair raid go ciúin nach mín éan na ceantar ach go gcuistí éagsúla teach le chéile déanaach san ihe ag géirí rudaí a bhrú chun cín uair amháin eile. Agus is léiriú é an aítheantas ar thoradh na hoibre sin. Ach ní amháin sin ach ar an tréith táchtaí ar fad ar feasantacht agus ar dhúthracht na ndaoine atá tuairt faoin obair seo. Ní amháin gúilte á dhéanamh ar wathal ó héin agus go minic a dlán agus a bhaintear agus na daoine mór himpeall orthu. Ach ar son na Gaeilge, ar son na Gaeltachta, agus ar son an ceantar na bhfuil siad a cur futhú. Agus tharaoine eile dámbeadh sé mar spruc a gcuinge rud amháin a bhaint amach, agus bíon daoine caintear rudaí ar nós forbairt túiche agus chothraíocht idir túiche agus bailte mór agus mar sin de. Deir hir hawl níl uing ach an deise chuirt a ghaine fannach sa bhaile, nó fille bhaile, nó daoine nua a bheile chun an baile sin, is go mbeadh an Gaeilge cá agus go mbeadh an rácha fannach dán agus a héal a caithabhán. Agus ní mór an méid sin ach go minic agus fiú ón áardéibh bíonn sé casta agus deachar agus bíonn mar atá go bhar fad go leor iiritas agus pápéirechas agus siar san ír. Ach gach éon rud atá déanta an seo go bh anocht. Gach éon rud atá buinte amach ar an dalamh ní amháin im líana ach na blianta fada. Is aitheantas beag ach thar ceann Rinne Údarás aitheantas antáchtach an méid seo ón áardéibh. Mar ocail buchas den méid atá ar siúlagaibh agus a bhíon ar siúlagaibh an tám ar fad agus támid Harveh buach as an obair mhór bhíon ar siúlagaibh. So dúir í búla bos mór díobh féin mar is obair a leithe sahí. Níor tharla sé sin tháiríthe agus ar dhá drámar le go dasaíonn iad a lua just go gonta sulla mogad a raigh an chéad céim eile. Ar dús fuair Rinne Údarás, tá go leor dóibh an seo agus ní amháin go mbíonn siad san ag abhgótíocht ar bhór son leis dig den organ tras na mhóthir nó ó thuaig nó ó dheas péáit na bhfuil siad lonathe. A trid ar son na daoine sin, go minic ní amháin go hinmheannach ach a géirí an cás a bhrú chun cín thar mhór geann. Níos minicí ná chéile beidir go mbeadh sibh se rá go bhfuil an buail go mbíonn siad a tuairt an tlús báirdíobh ach ní fíor sin nach an irid. Is féad lomsa rá agus mise i ggéiste ló agus ag obair ló go bhfuil siad lá níag lé ag obair ar bhór son pobal na Gaeltachta fud fad na tíre. So bhuailm thar mo cheann héin agus thar ceann an Cathaoirleach agus na cultaí bord atá an seo i láthair anocht. Armhuachas coraniúil de Rinne Údarás agus an obair mhór a bhíonn ar Bonacha ó cheann na tíre agus ó hús go deir na bliana. So gur míle maith go bhar fad. Bhil aige. Agus tá an obair sin a tógáil ar aireacht atá anis sin áit le háscóir blian. Tá is mór an pribléid domsa a bheith a seaamh an seos bhór góir amach ach tá mise teachs na sála ar dhuine eile a rinne go leor leor oibre sna blianta tá caite. Ar dhuine cosisiúd agus déanaid comóra speisialta ar an duine sin anocht. Bine pára go héalán atá imime ar lína fíringe. A bhíoh ní amháin mar phríomhfheidhmeannach Údarás na Gaeltachta ach go minic bíonn daoine caint ar dhuine bheith ildánach. Fear ildánach go bethe seo. Agus bhuailm go dúir sibh clús le héisteachta de bhlaisín beag inis agus ina measc siúd a bheith go déanana chuir síos ar a iníon fanúla bhí in ansa bheith an seo anocht a bhí ag géirí bheith an seo anocht ach ná raibh sí ar chúisna éagsúla agus be sí an anna sinna bhíú é héin. Ach, mas féad libh tús a chuir leis a bhí seán i dhéanana chuir síos ar sin má sé bhar dole.
ceiliúradh is marigar agran long an nón. Ke go rugus tógiú Parc Ó Héaláin a gunda Hibridáran, aithniú leis an Gaeltach agus le Gaeltach Chonamara ach go háirithe. Chos sé aine phobail na Gaeltachta, muintir Chonamara agus muintir húnaáil gon chuid is mú, na bhí sé hain a gobair híomhaní tógála is Sasanna. Dill sé ins na 16 go Chonamara a gobair haar ceann Gaeltachta éireann, agus gobair mar bhainisteoir chórchaman Chois Fharraige. Áit gur hiag sé hain, cean chuí go nionann tú forbairt phobail ón muna níos agus cean tacaíocht atá teastáil ó eagraíoch gon chinál sin le haidh forbairt phobail a chur i gcrích. Ceapú Parc Ó Héaláin mar bhainisteoir cumarsáide Údarás na Gaeltachta, a bhí anamhá in san ról sin, a chur chun cín obair an Údarás go láidir agus go muíoch, níomháin in san Gaeltacht ach go náisiúnta agus go hidirnáisiúnta. Nís dearnaíon na Gradaim leis an Údarás ceapú mar leas phríomhfheidhmeannacha agus níos sin an 2005 ceapú mar phríomhfheidhmeannach é. Ina ról chuir sé béim le obair phobail, phleanáil bhrúchan cín eagrais tábhachtacha nús cóirníonraí na Gaeltachta mar hampla, I cínú gra an bunchlach leacaí gon chéad lún eile go locht láirtha na Gaeilge in san Gaeltacht. Tá anamhá an obair comadóireachta agus I gné chrothíoch sin le sunrú go láidir an. An tóran is cáiliúla is scríobh sé Cólín Fharraige héimis, a rinne chur síos sa stói an gangal idir an nimirce agus muintir Chonamara. A chuirde is na siftanúla ní éileáin inín le páric tá anbhrónar nach chun men an a bheith lib sna forbacha anocht ach tá mé múna thar lear tá mé America an dearma seo agus faríir nach bhfuil me Somália a ceiliúradh lib. Hiag me dhead riamh a gcónaí go raibh lucht leis an tobair dónach a rinne pobal Gaeltachta. Hiag sé go gafaí aitheantas a thuirt don tobair sin. Agus hiag sé go raibh sé tábhacht agus go raibh lucha baint le inéistíocht a dhéanamh sa bobail sin. Agus a chinú gur hiag an bobail go raibh meas agus áard an obair bhí a dhéanamh acu. Bheadh sé ansásta d'aimeach se linn nacht, bheadh sé ansásta an tobair eiceáil agus an inéistíocht sin eiceáil freisin. Mar heileach mar chláán támuid an bródúil den obair a rinne sé síos trí na blianta gur hiag sé sin níos móna aine eile cecho tábhachtach is a bhí sé taú le pobal agus obair dheonach agus I chinú go dog faoi áard agus aitheantas don obair sin. Bhí crí methir san obair seo agus na cáirde agus chláán atá sa seomra anocht tá agah ile gur chuair sé suas agus siad síos bóthir na hÉireann ó dhúnaáil go cíirí chun an obair seo a chur chun cín agus chun neart agus daingnú a dhéanamh an obair sin. Tá muid an bhuíocht Údarás na Gaeltachta an chaabhar a thug sé dúin mar chláán an spás seo a aimsú chun an chuimhnacháin sin a dhéanamh mar dhead. Agus tá muid an bhródúil go bhfuil sé sin animnithe I ggóthaics na haibhre seo. Gúil chláán agus cáirde agus pobal Gaeltachta agus an spirit a bhí sin a leanach rá san obair atá arsúil agin ileag. Is cínte agus tá agah ileag go nachín muid waine gach lá ach tá muid ionintach sásta bud an obair a bhfuil chótáhacht a chósam go pásanta a dul rá agus go bhfuil sé in an gur muide mar chláán in an taú leis an obair sin. Gur míle mágah. Cailliú páric in sam líon fiche hían agus tá muid a bronna Gradaim Fharraige éileáin anocht mar aitheantas an obair mhór a rinne sesin ina chinú go rá agus go bhfuil bunchlach láidir an ó híomh an orbairt dheonach in san Gaeltacht inniu agus mar aitheantas an obair rinne sesin a hain an bunchlach sin a chinú. Eacnamaíoch go meardúin a bheith díúis a bhfuil déana seachas na tepaní bhí an go dtí. Agus mí le tarsáile mar a bhhaú locht a héir. Tá mé chun ire nasa ar ceann clán éileán tatar an státe agus mé a dhéanamh sin bhálam just mó bhuichas corniúil an gomisisiir tanga sémas chun cheanan
a thugan deisúing teach le chéile agus leabhart le muinteoirí éileán chun níthe anocht a ceiliúradh agus an agrúchánaí dhéanana chuige seo. So nasa fág le fúte gur míle maith. Gur míle mágaí hain agus tá sé dachar trééis a bheith a féchant ar ghriangrafna agus ar fiúan a clúisteáil glór mead an sin gan a bheith muoinach ach tá mechaníocht a dhéanamh an méid a bhí le amach go mar a rá. Tá anáthas arm cúpla focail le rá ar san chlánaí éileán agus muidir ceiliúradh ar an oíche speisialta seo. Rinne mead páric ó héileán annach a d'obair fáthíal ó híomh na Gaelgaide agus ó híomh tunscan na Fherbert phobail. Tá seans go raibh aine bhá ag go leor agaí ar tá seo lena anocht agus ar an obair rinne sé tharnam léanta. Ní bháin go raibh postláin amsir ag dad a bhí sáte a gcúrsaí Fherbert phobail Gaeltachta agus an tanga a churchan cín tríd Rinne Údarás agus ribh sin mar lú in san físeán an sin le Gaeltachta agus le gníomhaireachtaí éagsúla eile. Bhí sé andúlach ar fad ar chustí phobail, cumann agus grúpaí dónacha mar dúirt mar rifuair an sin sa físeán freisin. Ba vinnic an tróna nó an deir seachtainna bhí sé ar móthir dul ag cruinniú nó tunscan na bhégan a bhain le cuasaí phobail Gaeltachta a richa chuid am Dheonach hain. Bhúscail ardis mothirí bród a gcónaí anine mar fáistí is seirbhís feibli agus an difriocht a détá a dhéine mar rinne éonar nó mar grúpa Tá mecht tú tumann go leor faoi thugra bhí de chríán. Tá an bhródarin mar sin mar hailech a bheithan an taú leis an ggurchaige seo mléana agus a todhchaí agus go bhfuil an dúis nó an náisiúnta seo anamníthe mar Gradaim Fharraige éileán. Bheith dad iontach bródúil as an oíche seo anocht agus ba mhór an chrac a bhainach sé as a bheith caint le belag. Ba mhór an fléisir a bhainach sé ach clúisteáil faoin ggurchaige iontach tá déanta ag an drí chuiste go príomheh atá seo tróna ón trí réigiún éagsúil. Tá sé tar éis bouta réigiún nach a bhuachant lena go iireachtaí ar son na Gaeilge, ar son na gcúrsanachta agus ar mhaithe leis an caighdeán síl a dheabhsú, ní bháin den na daoine ina gcónaí an na neamh ach don pobal a bhaisán sa todhchaí freisin. Nuair thucramid mar chláán gur á trófaí speisialta tastal wein chun an dúis seo a bharcáil agus a chamóra. Smuoinnig muid go hán tapig ar an obair speisialta a dhéanaan Liam O'Neill, bhfuil an fáilte pásanta a chur ribh Liam atá seo lena anocht agus lena bhean chéile catí agus buchas a gháil leis a sochta go d'obair. Is Alíonn Tordan sco é Liam a thosamach ag obair Gaeltach an na maras na nóchadaí agus atá cáil ar a chud d'obair go náisiúnta agus go hidirnáisiúnta. Bhí meas mór ag mead ar mar Rinne agus mar Alíonn Tor. Tá an trófaí ecinn sibh an seothar an státe speisialta mar go léiríonn sé íomhán na lábha agus iad an ngriam timpeall, an lábh chúnta a thug an costí pobal cosú libhse chun obair a bhoga chun cín, chun spirid a bhúscailt I measca gcúrsanachtaí ina bhfuil sibh agus is spreagan daoine eile chun cabhrú agus páirteach a freisin. Is symbol freisin é an bharóg seo in san trófaí den traciacht a thug an costí cosú libhse, do dhaoine lóchalacha sna cuasanachtaí, sin sean daoine le riachtainna sí breise agus páistí óga, le bheith inchuimsithe ina gcúrsanacht hain agus le caighdeán síl a dheabhsú. Is ar scá chéile a bhharan na daoine mar deir an seanachil. Tá éachtainna iontach bainteach ag an drí chuiste seo go réigiúnach mar is óildíomh hana hain. Fecinn muid áisina sóisialta a bhfuirm réimse leathan rangana agus áisina infrastruchtúrtha chumá chun na gníomhaíochtaí seo a reachtáil an tú curtha chun cín ag custa forbartha éidan an riach ó thuaisceart ó Ghúnaáil. Agus fecinn muid ó dheas go bhfuil an drámaíocht den chéad sco atá ag múscailt sim agus ag forbairt skillanna na tábhailína curtha chun cín ag cumann léirithe bhéalá an ghuiire. Tá custa forbartha chur na móna
tar éis áisina a chur síomh in san cuasanacht áisiúil le go meach an phobail in an leas amháint as gníomhíochtaí sláintúla, dóibh féin agus ag déanamh rudaí ar watha leis an timpplacht chomá. Tá éachtain na mór déanta acu ar fad, ach bhí grúpa amháin a heas amach go sonrach agus go speisialta ó híomh an méid atá baint amach acu ó bunaí uiad agus fiú ón méid atá baint amach acu go sainiúil ón bhliain se caite nuair rinne siad iartas eile, agus is iad sin costa ferbertha éidan Jon Fríoch agus bhualam Gradaim Fharraige a brunna ortha beocht. Agus inis, tuairmid cuire go ionadaí an choiste bhuacach cuppa focail rá. Dí riomh a chairde, níl mábhat a Dúirt, tá seo dráchreite agus is deasfainn seo anart chun an Gradaim seo. Speisialta winter san coiste forbathe an an frí agus tá ní bhreislein lom an seanart agus an coiste an de sin agan sahaile agus bhí seachtain brona agan mar choiste ar chalimid Jimmy Bort Jimmy O'Herin ar chuir slí na firinne for sebás go taban ag an jeiri seachtainne agus Cronathe meid Jimmy go mór mhór. Fear úsal ag gobar go hénta linn mar choiste agus ba bhhail na móíochas a thuirt don coiste sagan an de sin agan atá inis facha agus Údarás na Gaeltachta seanna galar agus speisialta agus foran an an gáil ní dóir gur míle maigad seanna Údarás na Gaeltachta a chodí leon tuas agus tanna táirí agan agus ní mábal a chreidhil ggóilmeid búteí an ort gur an míle maigad go léir agus
So le crinhí me bhfuil am cóbhróna dhéanú le chlán Jimmy a bhain chéile ráise agus a bhhac condal agus an teile go léir. Tá Jimmy ar slí na fireneart a gur go nuas árainn. So gur a míle mai a goh go léir. Bhfuil a couple of le airna. Go sláán agus Brontanas luan an olig. Tá bunte gan an art gur a míle mai goh go léir. Gur mai goh. Go cháirdechas ó chrí le coiste forberéiden an fríoch agus go cháirdechas freisin le muintir chornamóna agus muintir bhéal an réirigs le chulaganna idir dúisinaí anúmnacháin, gearlistal agus fadlistal. As an obair mhór tá diantagaí le tíocha fada le seo. Tá mai heapa go bhfuil curtha go mór, se an 3 bliain an go Gradaim na Gaeltachta agus tá curtha go mór leis na Gradaim heapan go bhfuil mu denán aitheantas a thuairt go méid bháin páirc héaláin amach in san obair seo mar chuide an Gradaim inniu. Buna muid seo mar déir me 3 bliain nach chuin. An áiríre maiall gur facas dúin in Rinne Údarás ó lá go lá an obair allmhór a bhí á dhéanamh ag na hagrais forbar a phobail agus an tionchar a bhí acu ar a gcuid phobail. Ach go minic, beidir fiú níos minic ná chéile níor an aitheantas go áil acu as an obair mhór sin. Agus chin muid na Gradaim a chur an áit agus chunig sib héin an réimse aibre agus na tograí ar fada tar bun. Chula cháneal gan Gaeltacht, obair gan sco an áiríre. Lua nar ma cant sin níos luchas, ma gint go móhan feici, bhúr góhan feici ach chun faoin ráise. Ach ar réanas, lua an tionchar aber ó even na fintricht a sóisialta, ag 6 milliún euro go fárála I tíocht an fintricht sóisialta tá go orbert gá bhrúchan cínig na daoine tá sa siúmar se agus chúcéadocht ó gúig post. Agus ar bhealach tá sé éas go tuise áil ar an tionchar eacnamaíochta. Ach tá tionchar bháid ní smú ag an bhorbert phobail na ríre ar an Gaeltacht. Ag tá sé tibí, tá sé deachar méir I leaganar. Ach má tá forbert eacnamaíochta dionann san Údarás ó híh crothú fostiíochta, má tá sin buníthe hímpela ar a bheith an an deise thuairt dhaoine gur féidir lob maireachta le gceantar. An orbert phobail sin spríochad ag sin ar bhealach ná go ránaín daoine maireachta le gceantar. Agus chunig sibs na tograí sin go binetá a dhéanamh ó lá go lá ag na hagrais forbar a phobail anseo, ag na costí deonacha, tá sé gur tograí, infrastruchtúr, creatlach, sóisialta agus cultúrtha in san Gaeltacht le go ránaín daoine, cúnaín seo, bhfuil na ceantar in bhfuil muid in na gúnaí agus na maireachtáil san Gaeltacht gur fearr iad de bhhair na haibrita ar bun ag na daoine tá sa siúmra seo inniu agus daoine nach iad. So just cúpla focail buchas tá i gréachta mu suas bhil an buchas ó chrí a ghlacha le muintirí éaláin as an deise thuairtain aitheantas a thuairt go fáric agus cur go mór leis an ócáidin seo anocht. Bhil an buchas a ghlacha leis an éanaad forbar phobail le éamn agus bricán agus leis an takeíocht a thug Catherine gon na Gradaim seo gon ran ó cumarsáid as an obair gon sco atá dianta agus an snásta chur an ócáid seo agus an takeíocht atá chura ag na helpers intachtain bhuidim locht gairim atá dúirt anchúnachain le ócáidí mar seo. Agus deidir bhil an buchas a ghlacha líbse loch na gcórchuman an agrais forbar phobail na costí deonacha as an obair mhór a dhéanamh í lá ní lé agus fágáil bhfuil an áit na ceantar na bhfuilmuid in na gúnaíán níos fearr níos teise mar cheantar le maireachta líontab lá ní lé. So sin deir leis an oíche seachas rud amháin, tá muid go le críochnúach le beagán ceol agus óráin, agus mar hálinn se tá ceangal forbar a phobail bainteach le seo freisin tá an chéad chlún eile mar agus 18 ní choirín chugann as racharing, agus má bhín tú ggéire chusáis an tionchar tebí sin ag an bhorbert phobail. An forbert phobail a racharing agus an spás ag an gcórchuman an sin agus spás an gur féidir le bannaí ceol agus léhidí an chéadlún eile techt le chéile agus goid cleachtaíon agus goid óráníocht dhéana. So tásúla dus bhilm le focalscoid buchas ghlacha le bar fad as tíochtan seo as cuidiú linn an ócáid an hart le chéile agus an ceiliúr seo íana in éidí agus bhilm
fáilte chuir ar stáit is ra bhín géad cún eile. Gur míle maith agaí. Cháirde tá se go háling bheith teo ihuair deanta agus is muide a chéalún eile as páric ó dúil an rí atá teo ling anocht buchas mór leachtaí agus tá se go háling bheith teo ag Gradaim na Gaeltachta agus níl táda níos más a fós ná bheith a cas a siúmra bhfuil na chóir a lugad ólasag muinte na Gaeltachta hanahain ar a leid má héan mud a mú ní bhín sead ólasag na Yanks ná ag muinte na héan go chud smú so mátá ó an na bit ar ólasagaí bíí a ggólín ling agus i fása níos a Racaran City Centre a thugann mu agus Údarás na Gaeltachta a taú ling le fád an lá. Agus muid a ggólíning bhíoh ó an mrá tréice áráin a gúnaí as heasta ó bháma seanga gomach mud áráise a dosach onas go dicach muid go drécur muid amachcha teas nach má sí me my friends gomach muid tricha cuaig. Is it sin le deannas nar tháinig muid órán bhil le órán an isréice buchas mór leachtaí agus is breáling bríd ó níhála rá os ra é gur bhris bríd ó níhála crímo chuine agus thug sé sin dóchas lein gur hóstáil muid a fid fád ó freisin. Tá ggóstáil a tarlú fós tuigin mu tain. A chu bogad go órán eile agus Rinne ggóstáil de bhar seastaí ach órán an isréice i ríist agus molda bhí leánata ed má tá sé rósaigh duine be bíí gcónaí ling agus is breáling atá an seo os ra gur fearr atá críomhriiste molda bhí leánatá agus sin muid. Gur mágad.
Tá bóam cléabhés fad a béna dia ó cháin me mo chéile nuachad chá seolas siar in ngá chod a déanaí nu go bhfuilinn siar stránúna sí má do bhéileánaí sí má do bhannarí sí má do bhís an órásaí sáhain sé mór go bhrá go deasana sí má do bhainglán na garlam nuair é chuméine núnta náta míad mórúd Shilling on my hula shroud Sabri on the and was good mochush Marching band of Ilan garden She mauled the Vinglani, she mauled the Mary She mauled the Vistation on Rosie Swallowing Jim Morale go frog a dusted them She mauled the Ilan garden Siúdair má hás gan bhíon na rachas gra Sa tíon táir laíomh an bhóthair Ná cíanna bhíon sa bach nó réanna siarad Le cían sletas an tábhra Sí má do bhéileánaí, sí má do bhannarí Sí má do bhís an órásaí Sáhain sé mór go bhrá go deasana She mauled of Ilan garden She mauled of Ilan, she mauled of Mary She mauled of his station on Rosie Swallowing Jim Morale go frog a dasana She mauled of Ilan garden Right Cháirde tá súlan go main chéadúna ridós agus go mai se begóí dom máide atá armsa smission druffer is oíche ar nu an druffer is caiintí agus is cúlaí agus tá míidir álaigh étánate agus mámó seanga bríd a bhíortha rugú brídín go bhríd agus brídó go bhrídín tuigeann Japan ach ní léon máide eile thart teachas mai hen so ní lormsach máide go dtí go mai máide eile thart agus a chin ba man ná máide mhór a bhuairt arm hain os rud gur bhris máide mhór crí mo rinne agus an teirpeoireacht a bhain de seo a cháirde gur máide bhí ortha agus gur bhris sé crí mo rinne os rud gur sí grothach an món na haibre so leún na brad é bei an tá seanscoil an torna dos ag cuidbá hagaí is mna bhfuil bei sédólas agaí faoi ar an óra. I ráile bhfuil si bré? Tá cuid agaí ré? Bhfuil si bré? Na hálaigh éach reis fecin muid cé agaí an báir de sáir inis a ggódíning. Tá ben am san nábíad mhór agus ben elin daois bebrachin ach mú grasa máú óir sí an bhenas ar fad a cub is óir a bhád a bhór Is a bhád a bhór I tucha tú Mána tucha tú marall tú go máta rinse glád a chum I rá mo chrí mo stórín is tú na nearú tá a lom Stú a chuid ó fatí móra I deisce lecha talham is óir a bhád a bhór Is a bhád a bhór I tucha tú Mána tucha tú marall tú go máta rinse glád a chum Ní le fuichan ná le barní ná le bána stáilú nearú go bhean mis se mád a bhór ach le fuisce láidir hasanna is óir a bhád a bhór Is a bhád a bhór I tucha tú Mána tucha tú marall tú go máta rinse glád a chum Bhí esta kis bhí óiches ar nóí bhí bhainatice agus mór a chluachta bhéarla se chud in dantí capara is óir a bhád a bhór Is a bhád a bhór I tucha tú Mána tucha tú marall tú go máta rinse glád a chum Cha bheice mar I bhór sí siú sráid an lí na gáile bheith Gan na fulla chéir I bráid a chomta mór
chabrera is óra water more is a water war I duckadoo Mon I duckadoo Marion to go monster in the Gladachoo Coming Shamari Boris Ma watch all of that we locked the gum Not as Mara Harn your leg will roll that more war that we deck a gum is óra water more is a water war I duckadoo Mon I duckadoo Marion to go monster in the Gladachoo is óra water war is a water war I duckadoo Mon I duckadoo Marion to go monster in the Gladachoo Perfect. Masha begorde, wie Barry heener geloof je goalie link de manana ik al fair play go. Kirioch en naar mask, ik is maar woorden al zeggen boeges litie. Agus kreeg nog met een orange. Agus oran harvest specialta gonaíoch anocht tá sé rólas ag chuid wathagaí agus bíigí gcódaíling leatúrdal agus gur oíche wathagaí tá sé go háling bhite ar dáanta ag Gradaim na Gaeltachta Dúirt ó Rácharin agus Údarás na Gaeltachta a taú le muointe na Gaeltachta agus le muointe Rácharin le fad an lás Tá mu fao chomín acab agus agaíleag agus is ionintach ruda gur mu an fásan níos an Gaeltacht agus gur run nead custí hart as gur nead daine ar a grá acab guntanga a sprág Chéirlúnaile agus is ionintach ruda sin buchas le dia. Sead ang was ek het nie ergens kent op ano se betoran. Toen je me spoiler in dat hadden ach bigi godinling lauwerdel ich wahagi agus kolgig self heisha noransha. Right. Tan lange kalenu leja Cholin Fharraige wish agus melan ar solenu Corwi dhúthracht is beocht is thuisteach obair go lein againe and I still hold it in a Cholin Fharraige wish oh ceiliúradh who is my bigger rock long and moon and on race fish a root to hear come now in mass the name Ní Ghadhra ag bailachas ní hosa hain is cceantar ach an trámadach tú chéirtí buin is thracha leis an antam Tá mange galenu ninja a Cholin Fharraige wish agus melan ar solenu mar dhúthracht is beocht is thuisteach obair go lein againe a bheits tú hold it in a Cholin Fharraige wish Tá mí lábra céine a chatú ar bhean búrtha I fioch an measc na crocán glas do bhíceas go dheas na gúnta Bughaiscíoch sa gcórachu is tas a thorach gála Spóimhine leat na ceanna bui Gis gan na mátí ráha Le chéile Tá mange galenu ninja a Cholin Fharraige wish agus melan ar solenu mar dhúthracht is beocht is thuisteach obair go lein againe a bheits tú hold it in a Cholin Fharraige
Fox lane clodach is ag sliaf, Fox lane Connemara, Marnie ele do it dear to at he no at the wile. Ton lang galenunino, a honin for English. Agus the melad ar solenu, mar we do wacht is beocht is sóisialta, oíche galine greine, veis du holidays na ball, cholín fharraige. Leis an lúdi ar nach chanéis. Tom lang galenunino, a chonin fharraige leis, agus the melad ar solenu, mar we do wacht is beocht is sóisialta, oíche galine greine, veis du holidays na ball, a cholín fharraige leis, veis du holidays na ball, a